Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia di e carera di half marathon cu ta tuma lugar dia 5 di maart, internacional by the way, cu ta priminti di bira esun di mas grandi cu ta tin te ora akinan. Nos invitado pa awe ta señores Edgard Erasmus y señores Junior Dakey cu kende nos lo bay combersa riba full e preparacion y loke ta bay ta pasa dia 5 di maart aki na Aruba. Nos bay pa un Time Out cortico asina cu nos bin bek nos ta combersando cu tanto Edgard Gachi y Junior Dagey. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Edgar Erasmus i Junior Dakey. Juni, laga nos kuminsá ku bo. Kon leu boso ta ku e preparashonnan pa e half marathon, e di 30 half marathon by the way? No, sigur. E ta bayendo hopi bon. Si ta tabata pa, si ta otro siman ya nos tin e karera kla kaba. Dus sigur e ta un kareda ku ta wòrdu sperá lokal i internashonalmente. Sí? Bo sa e hopi reakshon internashonal? Sí, sigur ku sí. Nos mailnan ta gewoon erg wòrdu bombardiá. Ya for di desèmber aña pasá hendenan kuminsá buska pa inskribí i ya yanüari internashonalmente ta nos tin algun partisipantenan kaba ku a inskribí. Esei kimen ku e karera ta hayando un nòmber? E karera tin su nòmber. E karera tin su nòmber kaba mirando awoki nan kon e parti di e sport y turismo ta bayendo y turis y deporte aki na Aruba y compara e prijs di e careda ta uno hopi atractivo pa Cuanto hopi ta by the way? E ta 25 florin. Oh, barata. Dus e ta hopi atractivo pa esnan e fonan cu pa bo inscribi pa un careda bo tin cu paga 70 dollar. Tin mas? Y mas caro. Si, Bo tin ta hopi mas comprende? caro, si, Dus si. kinanan pa e amount e amount cu bo ta paga p'ele y e trato cu bo ta haya ta mesun cos cu esun cu si bo paga 70 of 80 dollar p'ele. Gachi, abo ta abo ta kinan pasobra ku ta bai tin un novo mei akinan. Sí, e aña aki selebrando e 30 aña di half marathon nan nos a bin ku un algo nobo den djele ku ta e student relay. Anto esaki ta spesifikamente pa muchanan di voortgezet onderwijs. Di bo ta hopi di den kaso ku havo, sorry mavo ku havo ku vwo. Korekto, mavo, havo, EPB. EP, EPI. AP tambe nos por hinka koredónan di AP tambe den dje. Sí. Awor, kuantu mucha nos ta papiando aki? Nos ta, dor ku ta promé biaha, e ta un pilot, nos ker limitá e partisipashon na 20 grupo. Dus e ora 20 grupo di kuater? 20 grupo di kuater, dus un total di 80 studiante ku si nos haña 20 ento, 80 studiante ku lo partisipá den e International Half Marathon. E ta hopi, ta hopi great, pasobra ku e ta duna mas bida na esaki. Pasobra e probabilidat ta grandi Ku esun ku yega promé ta den den e relay team. Korekto, esun ku yega promé, promé 20 nan ku inskribí naturalmente den e team. No, no, na final. Ah, na final, ah, dor ku ta promé bia nos no tin un kategoria ainda, nos kier wak kon e animo ta pa ku e studiantenan. E promé tres nan ku drenta, promé tres teamnan ku drenta lo haña un premio. Great, great, great. Boso a aserká e skolnan kaba? Nos a aserká e skolnan kaba, ya kaba nos haña inskripshon, nos tin inskripshon di Kolegio Arubano ku tres tim kaba, nos tin dos di La Salle i pendiente pa Maria College i Abraham de Veer tambe. Great, ainda ainda tin un par par di tempu bien aserka anto. Sí, klaro, e siman aki mi ta bolbe bai e skolnan pa sigui push pa esaki, nos kier pa bira un éksito. Tremendo. Televidente, laga nos bai pa un time out kòrtiku asina ke nos bin bèk nos ta kombersando mas ku Edgardo Erasmus i Junior Dakey. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Edgar Erasmus i Juni Dakey. Juni, kiko e inklushon di e novo maki di bin ku un student relay ta pa e half marathon? Wak, mirando okinanan kon e trend nos ke stimulá movishon i mirando ku interes, pasobra nos tin mayornan ku ta bisa, ey bo sa mi yu ta kore E ta kore hopi kaba, e sa kore kompetensianan internashonal òf nan sa kore dies kilometer di nan kier pa nan nan yunan dumei. Muchanan ta mustra interes pa ku e half marathon nan ke kore e bintiun kilometer, pero mirando ku tin un kategoria i pa sigur sigur e desaroyo di e mucha e no por kore un 21 kilometer kompleto. Tambe bo tin hendenan ku ta bisa bo sa ami por kore te ku sinku kilometer, pero mi ta wele mi tin desea di kore un un 21 kilometer algun dia den tu participa den half marathon, esaki ta e oportunidad pa esnan cu ta bay na school por participa den dje. Dus sigur sigur e ta algo hopi hopi positivo pa e scolnan. Paso tambe e ta om duna e skol un nòmber i fona. Paso aparte di ku e muchanan wòrdu bèsta geslaagde òf e mucha a sali individualmente ta pasa rònt na skol pa un prentje, no, okinan e nòmber dje skol ta wòrdu menshoná, e nòmber dje skol ta wòrdu representá a base di e e tim ku ta koriendo e half marathon. I un half marathon internashonal kaminda ku e nòmber dje skol ta keda wòrdu menshoná pa Konstantemente. Konstantemente. Si. Gachi. E salida di e e relay, student relay aki ta mes ta bai mes huntu man den man ku e otro? Korekto, start sinku ora i mei huntu ku e kareda di e maraton. Nos tin tres punto unda nan tin ku kambia. Dus nos tin Valero Sabaneta ta unda e promé kambio ta bai ta. Nos tin unu na Seriteishi i tambe unu na Juliana Skol. Ongeveer un seis, shete kilometer anto. Te mene promé koredó lo kore sinku kilometer, e di dos koredó ta kore seis, e di tres tambe ta kore seis i e último ta kore kuater kilometer. Kuater kilometer. Wou. Awor e hende, e muchanan sa? Sí, e muchanan sa. Nan nos a manda flyer na e skolnan. Mi mes a pasa personalmente na e skolnan tambe. Mi a papia ku e dosentenan di gym pa informá nan over di esaki. I e siman aki mi ta bolbe bai serka nan pa wak kon e preparashon ta bayendo. Ken a gana e aña pasá, Johnny? Staring. Staring? Wow, oké, ta increíbel. Tu kosta No, ma tene, ma tene ku tin un, tin un persona na Aruba pele, dus nos wak, nos bai te bai e aña ki nada, 30 aña, si, tin un, tin un guy hulandes na Aruba aktualmente ku Sí? nos tin ku bai wak kareda, nos wak kareda. Staring, je uur is aangekomen. Wel, no, no, no ta leuk, no ta leuk. Sí, Staring sí, no tin sí. competencia No, aki na Aruba, así como ni actualmente no. den, ni den, ni den Caribe, den, den Antillas. E guy ki ta increíbel, e ta Correcto, increíbel. correcto. Pero e hecho ku bo tin Ami ta keda pensa riba relay team pasobra si bo tin kuater bon koredó, e último wak pa ta un sprinter. Sí. Dera ta dera bai abou, bo Dera comprende? bai abou pa yega, sí. Sí. No, sigur, sigur. Si e ultimo, si bo kore den e teamnan, si nan split e bon, nan traha strategia, strategicamente, nan lo por logra hopi. So kora bon, no ta solamente plat, pero tambe bo tin e Tin cero. subida y Nan tambe bo unda? tin Nan unda? bahada. Seriteishi. Seriteishi, Sí, aha, correcto. berdad, berdad. Bo ta comprende? Y e tin ku sali for di Sabaneta yega te Seriteishi ariba. Dus e mester por sa kon pa kore. Dus e ta strategianan ku e coachesnan di skol lo por guia nan i tambe si nan buska tips di otro koredónan lo sa kon pa defendé nan mes. Bo ta bezig ta coach muchanan? No, mi ta kere dosentenan mes ta coach nan na skol. Nan sa, nan sa, nan sa e parkours? Nan sa e parkours i hopi di nan ta por ta nan ta kore kaba tambe. Tin algun ta kore partisipá kaba den algun di e eventonan. Dus nan nan mes ta brief otro. Nos kier pa kada team tin un team captain, kende ta esun ku lo bai haña tur informashon tambe. Uniform? Ablief? E muchanan mester bisti uniform? Esei ta keda na skol si nan kier pa nan bisti uniform di skol òf nan ta kore liber den un paña espesialmente pa kore. Boso ta duna e partisipantenan algo? Un flanel algo asina? Si no, una bes ku nan inskribí, kual inskripshon ta 25 florin, e kategorianan ta dieseis, diesnuebe, binti, bintinuebe, trinta, 34, 35, 39, 40, 44, 45, 49, 50, 54, 55 pa 59 i 60 plus. Esei ta pa hende hòmber i hende muher. I tambe nos ta bai tin pa último aña, pasobra otro aña no ta bai tin el mas e kategorianan pa e kanadónan, e race walkersnan. Kaminda ku ta di dieseis pa 34 i 35 plus. Esei ta konta pa hende hòmber i hende muher. Dus e aña akinanan ta e último i mirando ku nos ta stimulando awokinanan bai den un otro direkshon, kaminda ku nos ta bai stimulá e skolnan, e esaki ta kuminsá, nos a kuminsá ku e pilot awokinanan. E ta un bon idea, tene, kuenta di bai skolnan, pasobra bo ta hinkando huventut den den Bo ta laga nan familiarisá nan mes ku distansianan largu. I bo ta engrandesé e deporte di mas, bo sa, mas kaminda ku ora bo no ta wak por ta e mesun stadion, por ta Dios sa ku awe mañan bo ta haña un di muchanan ki mes ta esun ku ta bai duna e stadion dor di kabes. Ami ta loko bo ta kende duna stadion dor di kabes. Mi tin un mi tin un amigu tin komo seis aña ta purbando, pero nèt su tras ta yega, Nèt su tras. Pa mi sta kende mi ke bende. Su tras, pero e ta keda persisti no. E di claridad un dia mi tin un gané, mi di wal se cai na camino bo ta pasé. Se cai na camino bo ta pasé. No, pero e ta e ta great. Mi ta Bo sa kiko mi sa Junior bo ta kòrda bo sa traha TV dada. Un 25, 30 aña pasá di ora ku karera kuminsá na Aruba, 10K kuminsá na Aruba. Basta aña pasá. Basta aña pasá. Basta aña pasá. Bo sa kuantu koredó tabatin e promé karera? Promé karera nos tabata piano di 30 hende. Shete hende. Ah no, esei bo ta piano mooi tempo di un, no, no, esei ta tempo. Shete hende. Pa nos bai awe nos tin 30, 40, 50 mil hende ta moviendo na Aruba. Increíble crecemento ta ota. Y danki na boso tambe. Boso nan ta haci un tremendo trabou. Televidente, dia 15 di maart e ta bai ta. Lo ta bunita, nos spera di wak, si nos por wak e parti di participantenan cu ta bai den den relay paso esei ta bira e added value cu ta bai tin n'e carera di half marathon e haiki nan. Nos ta desea tur e participantenan tur clase di exito. Nos ta spera pa e organisadornan sigur sigur nan yega 2000 hende y nan ta keda lenga for nan yega na final. So dos, bisa 2000 ta hopi trabou. Awor aki nan tin por lo menos un 100 hende riba pia. Pa 2000 hende bo mester con tres, cuatro, cuatro biaha mas tanto hende riba pia pa por yuda e carera. Hermano, pabien. Danki, danki. Pabien, abo tambe Gachi, pabien. Mi ta contento di tene tipo di innovacion aki den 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 carera pasobra cu esaki ta tene deporte na bida. Correcto. Thank you. Danki hermano. Danki.